Dobro večer, dragi prijatelji. Dobro večer, moji Stuttgarte, dragi. Evo ovako, da bi vas ja bolje video, ja ću se ovako čisto iz navike popeti ovdje. Nemojte da zamerite što, nije namjerno. Da se bolje vidimo. Ja sam mislio ovako večeras da održim neki mani govor, pošto sam radio na radio ovam onamo, ali neću to večeras da uradim, pošto veoma ste siti priče, pretpostavljam. Ja ću samo od srca da se zahvalim svim mojim prijateljima koji su došli ovdje večeras na promociju albuma. Prvi put, nadam se da i posljednji, bit će još mnogo albuma ako Bog da. A što bi rekle poznate zvezde, to mogu samo ako vi budete uz mene. Hvala mnogim prijateljima od prvog dana na podršci, jer ja sam bio i konobar i bauštelac i sve moguće, gazio sam smeće i ne stidim se toga. Drago mi je da sam, kako kaže Stole, propevo skoro i drago mi je da se družimo ovdje. Evo ovako, zahvalio bi se naravno jednoj familiji koja je mnogo bitna u mom životu, inače ne bi svega ovoga bilo večeras da nije bilo njih. Zahvalio bi se familiji Savić iz Gepingena, naravno jednom bendu koji se zove Maskarada band, više ne postoji nažalost iz jednog razloga, zato što je osnivač i moj najveći prijatelj tragično nastradao i njemu posvećujem ovaj CD, znači njemu i njegovoj i mojoj familiji. Hvala vam, hvala svima vama koji ste bili od prvog dana, nadam se da znaju ti ljudi iz Metropole, dok sam bio još i konobar, i na moralnoj i na novčanoj podršci. Neću ih imenovati, oni su želeli da ostanu anonimni. Puno hvala, jer sve se ovo ne bi desilo bez njih. Sa Stoletom sam prvo ovako u Metropoli, prvo sam ga maltretirao sa onim umreću bez tebe, nevero moja, i za venčanim stolom, ali ovako. Drago mi je što sam u Stuttgartu, odabrao sam ovaj grad, upravo zbog toga što sam ovdje već 5 godina. Nadam se da niko neće se naći uvređen zato što ga nisam večeras spomenuo. Malo je vremena da se ne bi ljudi bunili. Krećemo ovako. Ima jedna pesma, verovatno ste upoznati sa njom, moji prijatelji su se potrudili, DJ-evi, da budete obavešteni na vreme. Zove se Nisu važne boje. To je jedan duet sa jednom cigankom, Eminom Ramadanović iz Minhena. Radio aranžman Panča i tekst pisao Zike. Moji prijatelji koji su autori pesme Dobro jutro moja voljena, poznate pesme. Nadam se da će makar ova pesma u pola postati poznata. Evo ovako, DJ Denis kreće, a ja samo jedno tražim od vas. Kad smo već svi ovdje na okupu, da napravimo jednu ludu i nezaboravnu noć. Diskoteka Flash svaji, Bajnak svaja. Tu su moji dragi prijatelji, tu je moja Branka, tu je Kuma, tu su moji prijatelji iz Minhena, iz Freiburga, iz Offenburga, iz Stuttgarta, iz Karlsruhe, iz Frankfurta itd. Da ne nabrajam, iz Balingena, i kreće show. Kaže ovako, nisu važne boje, CD u prodaji za novu godinu, a sad krećemo. Ajmo! Da je sretna žena, od ciganke bolje sraje nema. Poručio da je sretna žena, od ciganke bolje sraje nema. Nemoj neće za majku moju, poleće te kao čerku svoju. Živo s tobom, ne nije ko bajka, kad je sretan sin, sretna je i majka. Nisu važne boje, kad se vole dvoje, srce boje ne gleda, ono ljubav osjeća, voli joj ciganko, sve što je tvoje. Ti si moja, ja sam tvoja, ljubav najveća.